Hello, hello. Kisa ta mo? Hello. Kisa ta? Pathen Lhagao thuphon ni hin simdoh inge kati. Nangho, nakilungkhat uva, ngailutna neitah a lungkhat a naum u hi. In, vannoi mite vet dingin aneo pen, namnem pen hijongleu chun, van miten akipapiu, chutengle van mite keu jong hilou, leiset miten jong Pakai uvin avil nam mite ahitauve, atiuve. Anina chun, midangte hon jong akipapiu keu hilouvin, van miten jong akipapi nam mite nahitauve. Van mite le vantil thengten akipapi kanam mite nahitah jeh uvin kipah uvin. Kachate nahi jeh uvin jong kipah uvin. Athutheng simdoh nau thunei pan phatthei eibohpi tauhen. Tuni nisim 11 lha 8 kum 2015, nikho 712 chan eipuilhung pau Hatchungnung Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um jing tahen. Taona neiman diu hijeh chun, tua Pathen in akamchanga eiphondohpiu bangin Pathen koma kipa thu isei diu ahi. Midangte hon jong eikipapiu, van miten jong eikipapiu, eihon jong kipa thu isei diu ahin, tua ilasah u jong chun nasatah a eiho jouse itilkhou diu katahsan in, lhasam jing jongleu hen lhapou te, anisih in del jing u hite, atina. Itobangin gentheina hahsatna, eihon genthei thoh ding iheuve ati chu la jong chu na. Genthei hahsat thoh pumpum hijongle, lhasam louva nitina hilai mun idel jing uva, Pathen kom ibel jing diu hi, Pathen in jong eideisah u hijeh a chu, chuche vel a kahin sei hihen lang. Taona iman khom diu hijeh chun, taona item kahin phondoh ding ahin, amasapen in tunia kimanchahna diu kahin phondoh ding. Hiche hi taona jong nageldoh diu hijeh a, hiche ho hi amasapen a kahin phondoh ding ahi e. Conduct ding chu tunia vaihom ding chule kei kahitan. Taona ilamkai diu hi Pastor Ngamlun hung hintin, lasa ding, Pathen vahchoi lasa ding, Nu Kimboi, anina Nu Thithim, athumna Evangelist Hoinu, amaho cheng thum hin Pathen vahchoi la ahin, ihin sahpeh diu. Amaho jouse tunia kin gona min chung ho jouse jong taona ina geldoh diu kadei jeh a chu kahin phondoh hihen lang. Taona item hin phong lhange. Amasapen in Pathen koma kipa thu ana sei ute. Pathen koma kipa thu seina, Pathen thangvahna, eima cheh kilhan ute. Ilungthim a ipi pohgih pohlal nei a ihung uvam, kipah tah a hung jong ium diu. Pohgih nei tah a hung jong ium diu. Hiche ho jouse ding chu Pathen henga kilhan thengna nanei u hitin. Anina ding chun, tunia kin gona min chung ho joh kahin phondoh ho chu taona ina geldoh diu. Athumna chun, eiho khat le khat jong kitaopi ute. Mihing ihiuvin, alhadai thei ihiuve. Khat jong kipah maithei, khat jong ana lhase tah jong um maithei, khat jong pohnatna nei tah hung jong um maithei hijeh chun eiho khat le khat ikitaopi diu. Hiche chu thumna hung hihen lang. Chule, Lhagao galsat ding hijeh uvin, lhagao mitlhi ngailutna mittui kithum ute. Pakai Pathen in aseiyin, namitlhi uva gal kasatpi ding nahiuve tiuvin, kidoupiu. Lhagao gilou enseu toh kidou ding hijeh u chun, lhagao galvon, lhagao mitlhi kithum ute ti chu toh, alina kahin seidoh hihen lang. Chule, Pathen lhacha teni, insung langa taona man hon ding. Ahin amani jong mihem ahin, tahsa jong lhasam thei, lhagao a jong lhahsamna jong nei thei hon ahijeh chun amani ahin, atohkhompi ho, akithopi ho jouse ahin, chilai sunga kimangcha lhacha ho jouse jong taonan ana geldoh ute ti chu kahin phondoh hen lang, hiche chu angana hung hihen lang. Ihet theina uva mo, chop dehdoh am, ihet thei soh keu le hiche chu hintin, taona het ding cheng chu ngana chan hiche chu kahin hol lhan. Mipi bonchan ding utin la chom khat nasa kit utin a. Taona man kon le la chom isah le, anom in. Jesu melhoi jin ti chu isah diu ahin. Pathen in Nakilungkhat uva ati jeh chun eima touna line line a chu kituto soh kei tin, ikhut cheh tah hi idop ding u, Pathen vahchoi la isah diu, taona man teng louva eima deidan cheh itao diu. Taochaina chu Pastor Thangneo in taochaina, amen hin tipeh diu ahi e. Mit sing soh kei tin Pathen vahchoi la nasau hite. Jesu melhoi jing kalungsung sangva hen. Ami ngailut kidang tah le theng tah chu kalung a cheng tin, kalungmong jing tading, Jesu melhoi jing kalungsung sangva hen. Eima hitheina cheh in taona namang taute. Amen. Hallelujah. Ka lengpau ka Pathen o, tunin jong na lengpi lei kon dingin na chate hilai muna lhagao galsatna muna Pathen galsat khom ding kahung kikhom khom kit tauve. Gal tahtah neite kahinau, changat khom kahinau Pathen, kichol louva tunia jong na mun thenga nei puilut nauva Pakai, tahsatah in jong galsatna ding mitlhi thah thah nangin neipe kit uvin lang, lhagaova jong Pathen chemjam, Pathen na thuhing pan thei cheh dingin na thu in phatthei neiboh soh kei kit uvin. Melmate Israel ten Amor mite galjona aleng teni u nangin nana jopeh banga, tunin Pathen, ka gamsung le gam pumpia vaihom teni jong chat thei louvin nangman jona neipe tauvin. Ahinla tunin ka namsung uva ka kal lah uva gal kipan dingin um kit tan. Hijeh in Pathen, tahsa lhagao gal ka sung uva jong jona kanei theina ding uvin tunin na lhagao galvon lhingset a thahbeh nei thum dingin kahung tauvin ahi. Ka sung uva jong Leng David a insung gal na jopeh kahsen na dalha pon ahi. Hiche bangin keiho jong ka namsung u, ka insung u, ka khopi sung u, Pakai, gal kajo kahseuvin na lhagao galvon nei thum uva, galsat ji neihil kit uvo Hepa. Adol tah a thum ji neihil uvin. Adol tah a nangma vahchoi lasah ji neihil uvin. Adol tah a Pakai, lepthol beihel a, kitah tah a na thuhinga kikhoukhah ji neihil uvin lang, lhagao gal galsat tahtah kahinau nangin neihetsah kit uvin lang, Vo Pathen, galsat ji neihil uvin. Ka galmanchah u manchah ji nangin neihil soh kei ding uvin. Tunin hilai muna tao jouse le na namlhante Christa sepai hi dinga neikou hilou ham, Hepa? Galsatna in koima kichol ngei pon ahi. Gal neite kahiuve, gal kajo kahseuvin. Tunin nikho in Pakai, na khut ban thah hin lhangdoh kit in lang. O, taona lamkai ho, na vahchoi lasa ding ho, na mithengte tao ding jouse Pakai, nangma kalung kapho uva nangma hung kisung kit in. Tuni na min jal a kapat uva pat kajo chan gei uvin, kapan mun cheh uva hatna neipe soh kei uvin, hansanna neipe soh kei uvin tin, Huhhingpu Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Mipi ni khut habeh na beng ute. Khut beh jong hi galjona khat ahin, lhagao gilou ho kiphon chu na khut beh hih tau ati jeh in a. Ajah da chu, chuti jeh a ka thanom jeh jeh chu khut habeh beh diu kadeisah jeh chu kahin sei hen lang. Tua hi phat ho banban a kahin tol ding ahi e. Pathen vahchoi lasa ding hi, amasapen a Nu Kimboi hung hintin, abana ding Nu Thithem, athumna ding Evangelist Hoinu, amaho cheng hung kilhah diu ahin. Pathen vahchoi lasa ding ho, na track ho hen lang, nangho hijongle kigosan um uvin lang, fel tah a langa hung dingdoh soh kei dingin Pakai minin tepna kahin nei uve. Masapen a din Nu Kimboi. Themcha khat hin sei nge. Insung mite ho jouse nabonchauvin sun pha. Hallelujah. Kakipah behseh in. Sautah kasei lou ding, chomcha khat kahin sei ding ahi. Tumasanga hiche laiya gulpi titi jeng u chu kanaopa u ahi na. Kum masa a pat a chu katip tip jing le katip doh lou. Kei tu chunga chu ana ana a katip doh u ahin. Pathen lungsetna jal in Pathen hinna ahin tongin alhacha teni amanchah jing jeh in. Kidang tah in midang a sanga, kidang tah in athil chu imu uvin aloupi lheh jengin. Ama jong Pathen lungset jal in jani in langa puidoh tauvin adam tan. Tua hi counseling a Thangjani le hung jao ding ahin, lhacha teni naseipeh dungjuiya. Hiti chu ijeh in itaonau va jong nungjui jing ute. Pathen in itaonau asanna a kipa thu kahin seina chu hihen lang kakipah behseh in. Nangho jouse chunga jong kipa thu kaphongin. Atum beh in lhacha teni le atohkhompi ho chunga jong kipa thu kasei e. Hiche toh lhon chun themlou tah kijongle, loinu kahin kitep in, O Pakai, neipuina lamlhung ahin, lamsuh lamto hahsa kajot lai ahin ti chu, Pathen vahchoina dingin hin saun in kati e. Hello, hello. Pakai vahchoina dingin Pathen chungnung loupi pen ti lai sang. Asa thei jousen in sa hou vo. Sopite jouse ngailut chibai. Kipa umin. Tuni chan geiya thanom tah a ipan jing jal uvin, nangho jouse jal in, eiho jouse jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Pakai aphai. Phat jousen. Hung un nampi kongtol ho ti la hi ana sao hitin, nampi taona hi kum 20 lhing deh kahung pan ahitan. Lainat umtah chu nampi kongtol ho hi taona a pang khalou ahi na. Tunia jong ni hijat itao tah vangun nam lamkai ajao jipon. Pu PS bou inei un. Ama jal in Pathen ithangvah uvin. Adang ho jong hung tao le tua sanga sang jo a Pakai i Pathen u kipah ding ahi. Hichun amaho jong ahung ji theina diuvin, nampi taona la khat kahin sah nom e. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahpi ho jouse chunga kipa thu ina phong uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uve. Pathen vahchoi la khat na ngai beu tina, langa konin kihetkhelna khat na umin, min kibang ho jong hi aboi umin na. Ahivanga chu la alou thei lou ahin, hijeh chun Nu Kimboi kiti chu ana kihekhel u ahin, ahithei le chulanga lamkai hon phone abol a, a contact penpen joh chu hung ding hen lang na. Min kibah man jeng seh chun, mo din jeng pou tin, tunung tuma jeng le ikichih theina diuva, avel vel a kahin sei, kahin hetsah ahi. Nu Kimboi, min lhing sese hile pha dia na. A Kimboi, a Lhingboi, te Lhingboi jong tamtah um, a Kimboi jong tamtah um ahi jeh a chu boi um chu o. Min lhing sese hi pe thei leu hen na. Chiho tabang hin, avel a um kit nalou dingin, tu kal lasa ding ho jong min lhing sese in peu te na. Tu Nu Kimboi Pathen vahchoi lasa ding na kou te. Hallelujah. Amasapen in hitabang phat pha eipeh u Pathen chu thangvah um hen lang. Phat mantam tah ahin pe ka u, chulai a ka u, ka u lam a loipa chunga kipa thu kasei in, Pathen in achunga aphatthei tamtah ahin boh tahen ti chu kaphondoh ahin tin, Pakai vahchoina dingin, Santhei kahi hinam, tite chun sa. Sitna lam vaisa. O, na deilam jong helouvin. Hinkho kana mangin. Insung mi nu le pa kapi. O, lei nopsahna kana gim. Santhei kahi hinam, Pakai kahi ko ding. Santhei kahi ding nam, Pakai nacha chonse. Nangma umlou banga kachonkhel na. Nangma umlou banga kachonkhel na. Ka insung mi kapi, ka hinkho kahin se. Ka insung mi kapi, ka hinkho hin ve. Na cross lim noi a hin, nacha Na cross lim noi a hin, nacha kahung tauve. Kachonset lim theilou, Pakai kahin phong ta. Na thisan lungkha chun, Pakai nei sop theng ta. Nangma um kahina. Nangma um kahina. Keima deilam kahe. Keima deilam kahe. Jesu cross a thi kana hena. Jesu cross a thi kana hena. Thusim ham ding kagel, kei a dia na thi. Thusim ham ding kagel, kei a dia na thi. Oh, na cross lim noi a hin, nacha kahung tauve. Na cross lim noi a hin, nacha kahung tauve. Kachonset lim theilou, Pakai kahin phong ta. Na thisan lungkha chun, Pakai nei sop theng ta. Kajet le kavei kaven. Oh, kanung kama kaven. Kachonsetna te in eium kim ve. Chunglam kavet le, Pakai, namin hung na kamu ta. Kajet kavei kaven. Kanung kama kaven. Eium kim ve. Chonsetna in eium kim ve. Chunglam tun kavet le, Pakai nei huhhing ta. Na cross lim noi a hin, nacha kahung tauve. Pathen vahchoi la ngaitah eihin sahpiu Nu Kimboi chunga kipa thu isei uve. Ama jal in Pathen avel vel in ithangvah uve. Tua hi taona eilamkai diu Pastor Ngamnun hung hi ding ahin. Taona item hung kipat le, akipat masanga pat a imu jong lulhu jong um jiuvin. Akimlah a imut soh jong um jiuvin, achaina lang jong le imut soh jong um jiuvin. Dih a kasei hi. Ana lulhu jiu chu na. Taona kahung a ka imut soh kho mong mong poi tim le khut ga dom tim u te. Mi sim thei bep ahi na. Mi li ham mi nga ham bep ahin. Atamjo hi imut soh uve. Hiche chu hoiya kon ham tile lhagao gilou hon, keiho natoh ahi ti chu. Ahuti le lhagao galsat, galsat khat chu imut le melma ten atha ti chu hetsah ahi na. Chijeh chun, tuni hin imu lou dingin Pakai min in ikiti mu uve. Imut uva ahile, Satan gal jou lou ding ihiuve. Lhagao galsat ihi jeh u chun. Ikoma chu eimut soh soh ma jongle kisih khang utin, ahilou le kithou khang to hitin. Imut asoh be sang le din thei jeng hi na, dinmun a jong ngaimo ahipoi. Chuchu Pakai min a ikitepna hung hihen lang. Hichea hin, Bible khat jong kahin simdoh nom e, ihet chet theina diuvin. Simtilbu bung 15 chang 12 na pat chun hin sim ta ding e, chang 13 chan chu. Nisa lhum soh lamin Abram ngui jen jun tah in a imut soh tan. Chule tijat umtah muthim lhangkhal in ahin jin khum tai. Chutah in Pakaiyin Abram jah a, nasoh nachilhah te gam hilou beh, kholgam khat a khopem diu, gasoh chang uva kum 400 sunga min genthei hesoh tah a abol gim diu ahi. Athutheng simdoh nau thunei pan phatthei eiboh piu hen. Ijah soh kei u chu na. Abram jong chu maicham Pathen a dinga sahna anga a Pakai hung anga kah chu imut soh a, imut kah a chu muthong te nati chu. Amaicham chu hung sa chu hung neh u ta chu. Aneh phat a Pakai lunghanna chu a mujin in alhun khum a. Amite kum ijat ti ta, kum 400 jen soh chang ahiuve. Hichea chu eiho nampi dinga galsat ihi jeh u chun, ilulhuh kah uva chu agilou pa, ikidoupi pau Diabol in eina jo u ahitan, hiche kah a chu lhagao gilou in eijo kah uva chu nampi hi soh changa um thei ahi ti chu. Kigo jing puma galsat ding khat chu imu lou ding ahi na. Kigo jing a imu lou uva le imelman itha ding hetsah ahi jeh chun, imut soh lou beh a, hilanga taona eilamkai diu pa, kit jong ikithopi nau hin tin, insung mite ho jouse, Pakai min a tepna le hetsahna kahin nei ahi e. Tuhin taona eilamkaipi diu pa, Pastor Ngamlun, Pathen phatthei boh chang pumin ama phat ana pe tau hite, achaichan geiya dingin. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kipa umin. Tuni in, chulai a Pathen lungsetna ichan uva insung mi taokhom kit dinga kalsong khom thei in Pathen in eikoi uvin, hitabang phat laitah a insunga toh le tham ding, che le vale na ding lungthim ngaitona tamtah nei puma, chuche ho jouse sanga Pathen thupeh nitna le nam pumpi a dinga taona mang dinga hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, nangho jal in Pathen kathangvah in, kangailutnauvin Jesu Christa min in chibai kahin pe cheh un ahi. Imut jong soh ji dan hile kilom in, lamkai nunga konin, imut soh lou lou khut dom ti jongle idom kit hiuvin, tutile imut jong soh cheh hin tin. Kipa um thotho in, pilthetna kol ho kum hei lah dunga gache sangin, chulai a imut soh pumpum a itou jong kipa um kasa thotho in. Kol ho khat koma mela khu ipi bolna ham katile, nahon Pathen nahoukhom nau kum hei tabang ahi atin. Achutile, ken akivet vet mi kadoh ji ahin. Kati e jan. Eiho gamsung jong mela ima um phat le thao nom lheh jin. Music ahung gin to chan ahile jong iche ahile. Tah ga kiche ji. Ihet lou kah le na kihot ji. Ingaito to le. Achom lang beh na kilhung ji dan e. Chuchu ipi jeh ham tile amun in apo e. Tuni jong ka insung mite ho. Kum ni ahung lhinna ding hi tanglou hela taona program ihung che jom nau hi, kei jong abonchaken kajao jou pon ahivangin itaonau hi tin katin. Ni 20 kitoh chan avat te, ni 20 ahung gal kai kai le kum ni lhin chet diu ahi ti. Achuti ahile, hichana ihung taonau hi i insung uva hin, ni hijat taona pa sang hin, ibol khel ho joh akimu chen jin. Hijeh chun imit chih nau jat chu ahin, thu kisei ho jong hi kachapan deu laiyin, tin katin. Pathen thusei khat in phatecha chan thu aseiyin, ahung kilo se jep in, Noah kong tu thu aseiyin, Noah in kong atu chu Pathen in aphat ahung lhin phat in, Noah in kong akha le akha thei uva ahin, chuphat chun polanga kache doh ahung lut le, Noah in akong chu akha lal kei chu Pathen in chet tah kot ahin kha le asangkhol mang akha chet me. Ahi chulai chu kangainom behseh in asangkhol mang akha chetna pa chu. Hoilai pen hi ding tam tia hi Genesis vela kale a kasim jongle asangkhol mang kikha chetna chu kaholdoh tahih in. Hiche phat chun adang jouse jong chu ana um tahih in. Tun jong kahung dinna sunga hin kei jong hi iti sei dam mihem hina kalei kile apil pul khat hin kasei khelna khat tou ana ngaidoh leu chun hiche nahol kah uva chun akisei dang ho jong nahai geh u hite tia chu kahin seidoh nom ahin. Inam u hi Pathen ihin houkal u hi kum 100 ahung val tan. Kum 100 ahung val a kona hin, mite in phatah a namdang ten Pathen phatah in hou tauvin anti nau hi kum 3 kai vang ahung hitan. Na Pathen hou hi adih jep hi phatah in houvin, tin kalan. Ajeh chu Bible kasim lele le chu tobang hi kakisimdoh chu. Israel te jong chu aboi phat u le, khat hung kon in tin gal in hung subai, hung suchavai ve tau. Chuphat u le chun phatah ngel a chu Pathen chu ahin hou phat u le, agam u chu hung kitungdoh kit in hi chu kati. Hichu kasimdoh le Meitei ho chunga hung kipa thu kasei ji. Ajeh chu Bible hi janglou ngal hi vang lah leu hen pha ding ahi. Bible hi o hi Pathen hou masa jong ihi tapouvin. Leiset chunga ana um masa jong ihilou jeh uvin. Akijen dan hi Bible hin akona janga iche khel jongle suhdihna ding imupeh u chu, iseipeh u. Hiche tobanga chu Christian ho hin hiche Bible hi kingaina eitiuvin eiho insungin tinge, midang hilou eiho insungin kingaina nei le phakhop seh ne tin Bible hi kingaina inei uvin. A Bible chen ijut tuh chen uva kingainau le na atong tahih in. Athu jong aum thei tapon. Bible hi achamkim pen ahi itiuvin. Hijeh chun tunin insung mite ho, Bible choi jong i um diu, choilou jong i um lou, i um diu ahin. Hijongle amasapen tah in lungchin chang hi i inkouva i Bible lungchin chang hi sim leu hen kaga dei in. Gospel John bung 3 chang 16 le 17 hi amasapen tah in kilungtoh deu tah in ga sim leu hen, ipi aseidoh am. Hiche hi kalung theh theh jengin tunin, ijam tia, online hihen lang, online lou hijongle, seikhel um jongle, ana ngaithem u hitin, kingaithem u hitin, i Pathen hounau le i nam sung u Pathen in eihoupi nau ho jeh hin hiche Bible chang hi tunin athucheng hi ol ol in ga sim pha kit dingin ana ve uvin lang, ana vet lou jongle keiman hin sim inge katin. John bung 3 chang 16 le 17 hi eiho insung, i nam sung uva i sim dan u toh hin Bible a hi kitoh jep lou khat hidam kahet nom khat aumin, hijeh chun hin sim inge katin. Amasapen tah in hiche hin sim inge katin, hiche lai mun, nam taokhomna mun ahi jeh in, i nampi uva dingin ka ga deisah tum jeh chun. Hin sim inge, ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva, tonsot hinkho lou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. 17 a, ajeh chu Pathen in chapa chu vannoi themmo chansah dinga hilouvin, vannoi mite ama vanga huhhinga aum theina dinguva, vannoiya ahin sol joh ahi bouve. Pathen in athutheng eiphatthei boh peh u hen lang. Bible hin ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi antin. I insung uva hi nahon iti nagel kha uvem, tunia jong hi ijat ham khat chu um tei diu ahin. Kei hi ihet jing sa mang uva chun CRC kahin. Keihon kasim dan u hi kagel dan in, ajeh chu Pathen in CRC ho hi angailut behseh jeh in. I Bible sim dan u ahi namsung u. I insung uva kalung adonna tah hiche kakikhutdoh hichu kasim le le le. Hoitah in ngaito uvin ka insung mite ho. Eiho Kuki society keu hilou, Zo Kuki chate keu hilou, vannoi angailut ahi ka insung mite ho. Hichea chu ama tahsan ho sese chu mangthah lou dinga apeh chu Pathen in. Ahile eihon, iti hitam i insung uva hin. Pathen eima lungdei a eihou lou uva ahile, eima lunga che lou chu i accept lou pau hin, hiche Bible jong hi idih lou chu. Kalai ana ji lhen. Hijeh hin kave jin kanung vet kit in, iti kisim le phadem kati kit in kave pha kit jin, kasim pha kit jin, ahivang vannoi ati thotho in, koi hijongle ati thotho in. Hijeh chun Thuphon anunung pen a, July 31 a Thuphon chu khat le ni hin sim inge katin. Ana vel gel kit u hitin. Chutah le chomcha kihoulimna hin nei uva, taona ina man diu hintin. 11na chun, tunin kangailut kachate kathupeh, nanit jeh uva, napau keima iti pa a kakipa hitam. Nangho vang mi hampha nahiuve. Ahing lai sanga apauvin avil seraphim ten jong vahchoila asah khompi kachate nahitah jeh uvin kipah uvin, ajeh chu neivahchoi nau le keima thupeh nanit nau hi keima dinga kipana pen chu ahi. Kipa um lou ham ka insung mite ho? Hichea hin tunin kangailut kachate, Pathen chate ihiu chu. Hia chu Pathen chate ihi thei tauva, ama vahchoi khoma seraphim ho toh ama vahchoi nam mite chu ihiuvin ahi. Khatvei a chun phone khat ahungin, kaga lah le kineppi umtah ka insung mite ho chu ahin. Koi hijongle tuni in pao kahet thei jouse tho hi kei a dingin kanu lam le kasanggol in kasimin, ka u le kanao in kasimin, kanu le kapa in bou kasimin, midang in kasim thei hih in. Ka insung mite ho khat in in phone in, GMFDI le leiya Pathen umdan in akisei in iti ham tin, hilai jong khun aumin amun danga jong um nai. Ahivangin eithupeh nau mun chu hiche lai khu ahi katin. Ahile thu hijat evangelist nun na hijat atoh jong hi amudoh pouvin, miho in aman in kihoupina pat a kamu. Hiche lai hi aphat tamjo tabang ahin tukum hi, ningkum lang chun Assam lang hoi lang lang toh kakop to jeh in, hiche lang ahin ka um man be pon. Tukum vang ahile Churachandpur area bou kakipoh phat ahin. Niseh tabang a hi ka um ahitan kaboi ten lou le. Hiche lai a kajah kha be lou. Hiche lai evangelist nu in kalunghan phat in atin nuijatna dingin cheng 5 antin. Hiche thu jong chu ahin sei kit in. Kangaito le, koiham khat pa in, eimiten akisei lou langlang ihe ve ati tabang ihitauvin. Hiche laiya evangelist nun cheng 5 ati pa chu nasatah in igamsung u hi chedan ahin. Kei hin hiche laiya toupa jong hin kana jadoh kit in. Ahile, twitha, thilha ho um talou jeh in twitha mi thi talou den atiuvin, twithan mi nasei chaichai uvin tin, kajadoh kha hi be thuphon chu achun. Hiche mala chun thuphon bu kakoi in ken jong kave ve jengin twithan mi alhoh lou ding ahitai tia kiphon lam kaja e kati jongle, atahsan kit in. Hijeh hin tunin ka insung mite ho chu jouse chu ipi jeh ham tile, John bung 3 chang 16 chu akihil angai sim u hi chu. Ajeh chu eima insung kah, eima bom sung kah kah dinga hi kisim phat uva hi, midang se ho chu fail gam kei in kalan. Phamo kasa lheh jeng tunin ka insung mite ho. Pathen in eingailut uva hibanga hi ama tahsan ho chu tia le tuni in eiho jouse hin ikingailut to uva, ikilungset to uva, Pathen ivahchoi khom diu hi Pathen kipana pen hi chu in simdoh nauva chu. Kangaito ji le, hiche laiya thu kiphong ho, ahiloule insung uva Pathen ihou dan pau ho, Pathen khat seh ahin, ama chu eiho jouse Pathen ahi ti hin hou soh kei u hitin, ading bang chen hin Pathen hou leu hen, igamsung anop ding dan dan hi sei jou jai hiponte kati chu ka insung mite. Tunia hi achom cheh hi phat na hi, leiset chunga kadatmo pen hi, mihem lah lah a evangelist nu hi kadatmo pen ahi. Achunga kipa thu isei uvin, kei hin chapa thum le chanu khat bou kanei ahi. Kachate ho jong chaneo a pat a kahin sin ahin. Ahung let cheh phat uvin, akah kom le kathei dan dan ajeh umlou hi ka insung mite ho. Aman ama cha lou jong muntina mi tobang jep lou ho hi sin jong sin ahi chu. Alunggel u jong kitoh lou chu. Apao theilou ho toh hin kagollhan lai in sot tah kana kikop in. Pao theilou ho jong hi mo noise theilou chu. Thu asei thei hi ati hi tavang. Apao theilou ho jong hi alhou kho chom be chu. Muntina hehsen hi chu. Ahi chi jeng jong chu ken kana thei chim khop mai. Ama in apao kisuh lou, akhut akeng kisuh lou. Hijat toh hin umkhom le lungmong tah a um nalai. Koiman hiche pa mu lou. Kalung adong lheh jengin, mihem lah a ding kadatmo pen tah khat chu ahin. Tuni in jong insung mite ho, Pathen in chapa chu vannoi themmo chansahna dinga ahin sol ahipon. Vannoi mite ama vanga huhhinga i um theina diuva vannoi a ahin sol ahin. Ahile vannoi a hung chu ipi chu ham? Jesu akisah ding phatna chu Pathen chu mihem a hung kisoh a, Mariam laigil a hin mana mihem a hung peng ahiuvin, Pathen chu ajemkhou pen tah a sei dinga chu ngailut hi chu. Tunin Genesis kasim jin, bung 1 chang 1 na khun kapan in, 26, 27 chan kah lele khu kasim jongle ima kahilou kahetdoh chu. Ajeh chu thilsem ho jouse lah a jong anukhah pen hi chu, mihem khu. Mihem khu thilsem ho jouse lah a anukhah pen a sem in tin Pathen in. Hiche anukhah pen a sempa khu ama lim tobang ahi jeh a chu, twikhanglen sunga nga ho jouse hihen lang van thamjol a leng vachate hijongle, leiset chunga hingthei ganhing namkim ho jouse chunga thunei vaihom in pang hen, tia hiche ho jouse chunga thunei vaihom ding pa khu kahi bouvin. Pathen chunga vaihom dingin eikoi poi ti akiche in. Tunin jong ka insung mite ho, i insung uva hin Pathen hi itobang pa ham ti hi igel khoh tapouvin. i kiloikhomnau i gelkhoh phat uvin, ka ngaito le Hosea themgao lekhabu ka ve kit in, bung 2 chang 10 lah khu ka chang 8 lah khu 6, 7, 8 lah khun ka pan in ka vet le Hosea sei in, hiche numeinu hin ati tan Pathen in Hosea koma asei khu. Sana le dangka, Baal doi a asem ho jong hi kei peh ahi ahepoi tin. Ei insunga jong, sana le dangka jong Pathen in ana sem ahi bouvin. Tuna hausatna i dei ho jouse jong hi Pathen in asem ahi bouvin. I kiloikhomna ho jouse amin i sem ho jong hi Pathen in asem ahi bouvin. Pathen sangin hicheho jouse hausatna dingin Pathen i deipeh tapouvin. Pathen sangin athilsem ho agelkhoh tauvin. Hiche laitah kamudoh chu, ichennau gam Manipur Meitei ho, Sajan kiti group aumin, samsao tahtah kihoi un. Amaho khun nisa ahouvin. Nisa ahouvin, nisa thaneina a kona chun, amaho hin Pathen dihtah bang angaito in, mi seiset nau hilou. Eiho Pathen chu nisa jong, lhatha jong, nisa sun laiya dinga thunei vaihom a akoi. Lhatha jan laiya vaihom dinga akoi. Hicheho jouse chu kum le phat che dan kihettohna dinga Pathen in asem. Hicheho houho dan chun tunin i insung uva hin, i kiloikhomnau le i society ho hi i gelkhoh phat uvin, i nam sung hi hesoh gentheina hi apung dan in kalan. Hijeh a chu kahung dindoh tila thum a kaiya, gamdang chidang namdang ten Pathen phatecha chan hou tauvin atina kum thum kai vop ahitai katidoh ahi. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, hiche laiya Bible chang iga simdoh nauva chun, Pathen in vannoi themmosahna dinga ahin sol ahipon. Tunia hiche lai GMFDI mun hi koi mina taova, koi dinga tao ihiuvam ka insung mite ho? Kidong leu hen, ibon uva hi Nazareth Jesu thilbol thei thahatna kisuhlahna mun ahin, lhagao engse gilou ho kimatna mun ahin, abanin nam pumpia dinga kitaona mun ahin. Hiche lai chu adihlou danin ikilang uvin. Hiche hi insunga ikiseipeh khel u ahidem ahilouleh ipi iti ahidem chu kahepon. Hiche laitah ni 200, ni 700 val hi kum thum kum ni hung lhing deh chan ni 700 le ti hi hung che tauvin. Hichan i hung galkai nauva hin Pathen vahchoi thu la le ama thuhing lekhabu theng simdohna le lunggil tah nam pumpi dinga taona munin ijang uvin. Ahile chuho jouse eiho hat le eiho kiloikhomna semtu ahipon. Pathen in taovuvin, tantih neilouvin taovuvin lang, taona meisum in hiuvin. Nataonau chu vantil te a dingin than apangin, namelmate ho a dingin kichat tijatna ahi ati hi chu. Tuna hitobang phat laitah hi, eiho insung hi, neocha cha, kaga thuja ho le akisei ho hi. Tunin ka insung mite ho, naloi nagol khat in, phatecha a nakoma, midang khat aseiset nai le, nakiveng phan lang. Ama chun nang jong mun khat a naseiset kit ding ahi ti chun nakimelchih in. Ken jong nangho koma khat kaseiset nai le, mun khat a chu ken jong nangho mama chu kaseiset kit ding ahi. Hijeh chun tunin kiseiset to kidem to hi, hoiya hung kon ham iti le, agilou pan, Eden hon a ana khumlut ahi ti ka insung mite ho. Tunin koima kiti louvin Pathen in eingailu uvin, anam mite, achate a eilhen u ahi ti hi seidoh nom uvin. Kangaito jin, kalungdonna tam jin. Ipi hijongle tunin, insung uva hin, lungmon lhamonna Pathen in eikoipeh uvin. Pathen in eihoupi nau hi tunin, kangaito le, Gospel John a bung 15 chang 7 langa chun, nangho keiya naum uva kathu hi nangho a um jing ahile, nagot chan kibolpeh ding nahitauve ati le, tunin inam pumpi uva hin, He Pa hiche kadei e ti hi jong leu hen, ama lungthim banga, ama lunggot banga i um uva, ama chu i hol jing uva le inam pumpiu chu acham louva, ultimate a gam nei tai tiuvin, kilungto tai tiuve ti i seidoh nom un. Tunin ijat sei u hitin, sei ngai u hitin, kiloikhomna ijat sem jong leu hen, Pathen a pan lou le phachom pon tin. min kisah dol a jong hin, ka neo lai u hin, i lou a jao jing, Pa Lal David hi, apa hi, ka in uva hung lhung jin. Ka in uva hung lhun jeh a chun, ama hi houthu lampanga ana lunglut ahin. Hiche laitah hin, ka pa in, phamo asa lheh jengin, ama phamo ti hilouvin, pha asa lheh jengin, hiche ka chate, ka tute hi khat beh hi, Seineikhup kisah le phante ti hi, Seineikhup jao lou ding chu phamo asan. Hiche phat na chun, ka chapa aneo pen pa khu Seineikhup asah hi chu. Ajeh chu, ka pu chu Seineikhup chu, thusei jong ol tah ngan deuh a kilhung jeng a sei. Nupite ho toh jong kiloi thei, upa toh jong kiloi thei ahi jeh chun, ka pa chun ka tute jong ama bang hin khat beh hung um le atin. Hiche phat na chun ka chapa aneo pen khu hung pen a chun, Seineikhup asah in. Ahile tun ka ve na le, ka pu Seineikhup toh chun akitoh hih beh jeng. Kihoupi thei san jong hilou chu. Hijeh a chu tunia chu jong ka vet kit in chu kei neocha kahi a ka lim a moi mol hi a ka kum atam lou vang ahi. Training hi jat jat ahi. Ka gollhang lai in ka kethoh man jong ahin. Mihem khat in i min a kive a na kitong hi kifel them, kifel thei lou ham. Thil ka bol lai hi, ka khongai jet them, ka tahsa hi ka control ham, ka control thei ham ti ka ve nom in. Chuphat na hin ipi ka bol ham ti le, thingbah ka sat in, ka chemcha chu ka pute ho khat in, nang thim chema sim, hima him ahi. Chuchu ka la in ka ngal peng a hi thing chu ka ngap. Ka ngap a, amu hi ka sui chai, ka sui jum chai ham ta ka bol a. Ka bol le side lang khat jong ka sat chai jou ahi. Chuchu tuna ibola ka sei ham insung mite ho. Eiho kingaitona mihem ngaito le thil kibol hin. Imacha i vet jang kei jong ki control jou lou ahi. I pau vin ei control uva tunia, hichan ei puilhung ahi ti hi ka seidoh nom ahi. I gal u jong, Michael Vantil, front line a um ahile, duty po ho kaidoh taute ti lou jong i um nom u chu. Tumasang jong khatvei ka seitan ka naote ho khat in. Gal a kichai tai nati uva le, duty po ho koudoh taute ti chu. Mata na thi nom u. Ajeh chu eima eima panna um ahi. Thil kiti hin, ijat in kiseito nom hen lang ipi kibol to jongle, Pathen a kingap lou chu khoh ahi. Pathen chu eiho i neipau chu ahin. Tunin ka insung mite ho, hichana i hung galkai nau hi, i pau chun, nangho dingin keiman ka henai ti chu. Keiman ka henai ti jongle i nop lou pau hi, ka ga hung seidoh nom jeh a chun chu ka ga sei hin tin. Hichena dinga chun ka insung mite ho, taona khatvei ana mang u hitin, taona i manna diuva la khat ana sakhom u hitin, imut man louna diuvin. Ahi chu front line a ka chapa police ahin. Ka chapa khu police ahin. Ipi police ham vang chu ka hetapon. Nahon jong nanei mai thei u ahi. Duty a puna a imun, athal, athal chang, aboncha aloi hon aga ladoh jongle hetlou. Tunia jong chilai muna hi, mo mi khat cha jao lou u ahi. I nam pumpi diuva panla ihi bouvin. Hijeh a chu ka chapa duty po toh chun bang leu hen, ina boi diu ahi. Hijeh a hi police ho kamu jongle ijeh a kasei lou. Ila sah diuvin chungvan mun chu nasau hitin, taona iti diu ham, kipa thuseina ina nei diu hintin, kangaito a le Pathen hi apha behseh in, midang ding jong apha hih e. Eiho a ding mong mong in aphai kati chu, eiho nam a dingin. Vetauvang, iboi kei u chu, ilung u theh. i chenkhompi te na kijah doh le na thangtom e, thangtom jongle i pauvin alo lo na lo tan tin. Reply an bol uva, ichan gei ham khat na Kuki CSO hon an bol uva le, achenna jouse u seal kabol diu ahi. Ahung kipat u le, kihong chet. Hiche hi eiho bol hilou pi chu. Hia hi kisukhel kha le ichan kipha ham. Hitabanga hin nom eibolpeh pau hin, a el kile ma jong isom thei u chu. Hia hi dipsah khen ahi. Pathen kihou taute ka insung mite ho. Kipa thu bou ana sei u hitin, kipana dinga chu, kipa thu seina dinga chun. Tunin nampi, eiho, damtah inam sung uva Pathen houkhom thei nalai. Ahung lou um jongle, ahung ho sese, mun chom chom a jong um hi hung hiu hen lang, dem u jongle, nom u jongle, dau jongle, nampi a dinga taona chu kisun jom ahi. Pathen thilbol. Khat le ni a phun tang ho chu athu kila lou. Ajeh chu hilai a hung kha lou chu nampi a ding katao jongle thu kila lou. Ajeh chun amaho chu boipi lou ding. Tuni chana Pathen in damna eipeh uva muntina taona mang thei a eikoi pau hi kipa thu ana sei u hite kati e. Pathen henga kipa thu isei na diu chu khat hin tin. Abana, nam pumpi a dinga athase kitam jongle, pontho tah a taona mang thei a eikoi jeh un kipa thu sei kit u hite. Damna eipeh uve Pathen in. Aban kit na chun, ama chate a tuni chana eisim jeh un kipa thu sei u hitin. Hiche anunung pen a dinga chun, alina a dinga chun, ama thu banga, ama lunglhaina banga, nam pumpi hi ikitol theina ding uvin, Pathen henga thahatna, panpina ana thum u hite, ti chu iga seidoh u hintin, hichan chu iga seinau toh lhonin tun ibonchauvin dingkhomin la chu sau hitin. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Pakai chan geiya neipui nau. Kakipana ho khanse ho le, nang pumpi a dinga kipana hung soh kei kei jona dingin, phatthei neiboh kit tauvin tin Pakai Jesu min in hung taovin ahi. Amen. Kaban nau pana, nani ki um tin. Tua ding chun, uncha, Bible na hin le, kit in katin. Thuphon, vai sim ban u, chang 16 le 17, 18 chu in sim kit inge. Tahsa kanam lhen leiset bulu dinga, kalhen Israel sangin, lhagao a kabulu dinga, kalhen kachate nangho. Hi achungnung joi. Hiche leiset tonsot a alo ding koi um am? Hiche leiset tonsot a alo dinga koi um em? Hiche leiset hi amangthah dinga keiman kasem ahibouvin, ahinla amangthah theilou ding, lhagaova goulo dinga kadeilhen nam mite nahitauve. Tahsa le lhagaova kalhen kachate nahiuvin, keiya kona ngailutna hi khat le khat nakingai, nakikan khom diu hi keima thusah ahin, hiche ngailutna a chu nakikan khom tengule, Diabol agilou pan mun aneilou ding ahin, hiche ngailutna aumna mun jouse a chu keima um kahibouve. Hiche ngailutna chu van mun jong nahin lhut diu ahibouve. 18 na, kachate nangho lah a hiche ngailutna hi alhasam nalaije. Hiche ngailutna chu nanampiu nakikan khom tengule tahsa a nadei u, nangaichat ho jong chu keiya kon hung longlet ding ahi. Hiche ngailutna chu keiya dia alenpen ahin, hiche ngailutna a chu keima lung nato tengule, nangho kigelna khel lampi a keiman nanam pumpiuva phatthei kalonsah ding ahi. Pathen in thu phatthei boh hen. Ngainom um. Ngainom um, ijui jou lou thu bou ahin. Ijui jou phat uleh Pathen in aman phatthei eiboh kit nalai. Pathen phat dan hi aseina ji umlou ahi. Langkhat kai mong mong umlou. Itao jongle, eia dinga bou blessing iti dam. Eia dinga bou hi chu. Itao lou le, ama jong gahe deh hilou ahi. Hitobang pi chun, van le leiset le twikhanglen sempa chun, eingailut dan dan u hi lha mong lha kang lou. Tuni chana hi, eiumpi jing jeng u, eiho ngaitona khel lang langa eipui jeng u, ahivanga eiho nakida nana ji ahin. Hijeh chun, inam sung u hi, eiho keu hilouvin, inam pumpiu hi Pathen lungdei a ihin diu pa hi, Pathen lekhabu a, aman eithupeh nauva iga seidoh u chu ahin, tunia Bible chang iga simdoh kit diuva iga deisah u. Ka ngaito to jin, ka kiphalam jin, ipi hi kibol le, ipi a hi panna kinei ding hitam ti hi, kana lungdong jin, apanna ding la ka kinei hih in kei ong. Chulai muna hi niseh in ataokhom ho lah hin kiche le, eima kima kihi hih jongle, eijal in khat beh jong chu, atha hung nom dom in tin tia hi, ijo toh mai pan la che ihiuve ti hi iga nung sei kit u hin tin, alhasam thei ihi pouvin, ajeh chu, eiho hi, ikingaito le eiho le eiho ikimu diu ahin. Tunia hin, akah kum kum le, hiche laiya, hoitah kei kei a, eiho le eiho ikidem jiuvin. Ikidemna ho jong hi, ponat louhel ding ahi, ka insung mite ho. Kasei ji tan, adem ho chakhat hi um hih le, hatna jong hi kinei jou lou ding ahin. Tibah sunga hin, tibah tamtah umin, khatcha panna kibang pon. Hijeh hin amaho jong khu mi suhat a pang ahiuvin. Pontho jing utin kipa um lheh jengin. Pathen in program hi atol tol jengin, atol tol jengin. Akisem masa program umlouvin, akitol tol jengin. 700, nikho 700 val hi nikhat seh seh taokhomna um jongle, society sunga houbung sung hijongle, houin kaikhom ding seh seh program jong khu messenger itiuvin. Hiche messenger church a bulletin a khun ikisem to masat uvin. Irai ni a phat la ding, lasa ding, Bible sim ding, aboncha lhakhat sunga kisem chain. Houbung khat na ding jong, eihon nam pumpi a dinga akisem masa umlou, ni 700 val ta. Pathen program ahi ka insung mite ho. Jonah lekhabu ana veu hitin. Chua hin chomcha na kihou tin, taona ineipi diu ahi. Anunung pen hin sim ing te. Bung 3 a, chang 11 a. Achutile hiche Nineveh khopi, khopi lentah, akhosunga mihem 120,000 jen chenga ijat, ajat, ajet aveiya, ikiheina diu helouva umho le igancha khojatpi khu ken kadipdampi lou dinga nabol u, nabol am ati. Pathen in athutheng isimdoh phatthei boh hen lang. Hichea chu ipi bola achaina khe kasim ham tile, Jonah kitipa chun Pathen in asolna anit pon. Pathen in asolna chu Nineveh khomi ahin, Nineveh khopi huhdohna dinga chu Nineveh te thilse bolpa chu Pathen in alung u aheilouva ahile, kasuhmang ding ahi ati hi chu. Ahile Jonah in Pathen thu japa chu jam hi chu. Tunia jong ka insung mite ho, hiche ho jouse chu asunga chu thu tamtah um hi chu. Nineveh khopi mi khojat khu ajet aveiya lhaidoh theilouva gancha ho jong aboncha keiya ama thah ding chu ken ka it lou ding ham question hi chu. Tunia jong hiche laiya Pathen in inam u hi midang nam jouse sangin nangho nam hi kangailu uve ati chu. Semtil a kona kanam ngailut dinga kana kilhen nahi tauve ati. Ajeh chu anam asei ing katin hileng namdang te mi thangsen te ati chu. Hijong hi ding hi chu. Atuti louva ahile tunin ka insung mite ho, hichan geiya ikhosa dan ikalse dan ho hi lungdon don um a chu. Insung hi. Hiche jeh a chu Jonah jong chu Pathen in asol ahin. Tunin leiset chung chitin namtin hijat laiya hi, eiho nam mite hi Pathen in semtil a kona angailutna achate ding, leiset a jong van gou lo dinga alhen ho, hiche ho jouse chu chidang namdang chitin paotin paotang lah jo chana theitop suh a kalson dinga ina sei u hi chu. Hiche tobanga chu Jonah jong chu Nineveh khopi a sol ahin, Nineveh khopi chu koite ham itile Syria te, Assyria mite ahiuvin. A Pathen u chu eiho Pathen ho hi hilou, Israel Pathen hi hilou. Jonah themgao hi minor prophet akitin, themgao neo ho 12 lah a khat hi chu. Hebrew mi ahin, Judah mi ahin, Hebrew mi amapa hin Pathen houlou ho koma chu achonsetnau chu Pathen in milim hou ahiuvin, Pathen lim semthu tamtah aneiuvin amaho hin. Hiche ho Pathen hounauva kona chun Pathen ama van leiset sempa adonlou phat uva chun, hiche lai suhmangna dinga chun gache inlang alung u aheilou le, ni 40 sunga hi agam u hi kasuhmang ding, akhopi u kasuhmang ding ahitai ti chu. Angailut behseh jeh a chun midang sol henlang le, ajah thei maithei u, ajah lou maithei u. Tunin Jonah chu Hebrew mi ahin, asolpha chun Hebrew mi a dinga chu chiding namdang toh chun ga kihoulim le chu thet um ahin ahi. Hijeh chun Hebrew mipa ahivangin Pathen aw ajanan Tarshish lama aga jamsuh in, kong in nei sunga chun mipi lah jong atou e kiti pon hi Bible a chun. Anoi lampi a lutlhan aga imu tan, Pathen a konin aga jamin. Ahijeh vangin ahung kimatdoh phat na chun, amani ipi asei em, kei Pathen a kona hung jam kahi ti aseidoh tan. Hiche phat na chun aseidoh phat in, kong sunga um ho ahuhdoh in, Nineveh a mite jong ahuhdoh in ahi. Tunin jong Pathen a konin inam miu hi nasatah in igamlha tauve ti hi kichetah in Pathen a konin jong ijadoh uvin. Agilou ho a konin jong ningkuma imu cheh diu ahin. Kangpokpi a kona khat hung kipun u adammo nun asei ding ti chu. Jachat jong ma chu kakidah uve ti chu la. Pathen kahouve natiuvin kakidah uve. Lhagao boh hi chu kati ama chu. Na pastor ho jong atheng hi. Amipi jong natheng hi ve ti. Athilhan bon ikidah u tau chu iti ba ikihou tuh diu. Tunin jong ka insung mite ho ngaito phau hiti ve. Hiche phat na chun Jonah chun Pathen in na atoh ding pa chu aga seipeh nan. Anom deh kit pou ana lou chal dan chu ho lheh lheh. Nineveh kho gal lama chun, niso lam bang, bangkai a chun, mol a chun, lim akisem kit in, iti tale Nineveh chu Pathen in akhum a thalan leh dem tin angah kit. Tunin jong, i insung uva hin, i nam sung uva, eiho group lah dunga jong hin, thilse bol a iga het ho khat chu, nasatah in i focus jing jeng uvin, ka insung mite chu hudih jep lou din kagel in ahi. Ajeh chu ingailut u le itaopeh diu thu ahi bouvin. Tunin hiche lai hi, GMFDI hi, akikhan sang dan dan chu, houbung jouse kiloikhomna ahi. Hiche laiya hung ho lou jong, Pathen hou jong hou lou jong, GMFDI a chu kilungto chet. Chusanga chu chungnung joa Hebrai jipan, lamkaipipu Jesu Christa lamkat jing dingin asei. Jesu a khun kilungto leu hen inam u hi kitoh ding ahin. GMFDI a ikilungto uvin kitoh mo jep. Boi a. Tunin chulai a um ho, ka insung mite ho, ahung kalsong ho, online a pang ho, taona mang ho. Aneo thei khat cha um pouva, kichol thei um pouvin ahi. Ka insunga step, Pathen in eikhin sang chan ahin, ken mun danga kavet lou ahi. Ka insunga hung lhung. Nangho chuti jou kei te tunin ka insung mite ho. Hichea tao ho hi. Abang loi a insung mi lah a jong, aji ham, acha ham, anu ham, apa ham hite. Insung uva hin ikitoh lou nau hi ipi ham ti kisei ngai lou jeh. Insung kitoh soh kei leu hin ikitoh diu ahi. Tunin jong insung mite ho, Pathen ihou pau le le hi nganse pou tin. Pathen aw ija pau hi ipi ham. Athupeh banga ichon phat u le, inam u hi kilultuh taute ti kaseidoh nom in. Tunin hoitah in ngaito uvin. Chate ho jong, nu le pa ni pho nau khu ajing imut jeh ham ahin. Ahilou le khamna thei aneh jeh ham ahin. Ipho le lunghang kin u ithat gon alai u. Neh dau le kituh deh. Mipan jong, minun jong, chate lung ihol louna lam uvin chate alung oimo phat le, ikituh mo kit un ahi. Achutia le, i insung u chu, la sempa in, insung nom chu vangam nai pen ahi ti. Insung nop ding ibol a ibang ahi dau ham ti hi, kavet kit na le achang changa hinkho iman nom jiu ahi. Kipunkhom, hijeh hin Sam 133 langa chun. Vetan sopi le sopi kipumkhat a chenkhom iti phat a pha hitam, lunglhai um hitam. Kipumkhat a chenkhomna nom a nom ahi ti chu Sam in jong i Bible uvin. Ahivanga ikipumkhat nom lou le Bible khu ikah kit. Tunin jong insung mite ho lunggil tah in. Hiche laiya isimdoh nauva chun, leiset chunga leiset goulo dinga kanam lhen ho chu ima hilou, nangho joh, ati ahi, phatthei channa dinga eipeh u ahi. Kathupeh banga hi naum uva, Nangho la ngailutna na kikan khom phat uleh, nanghon nagel pau hi ima ahipon, hiche sanga lenjo chu kapeh diu ahi. Tunin inam sung uva nam mi hilouva kikhel in jong nam angailu thotho in. Tunin hiche laiya GMFDI a hung lou ho jong, ahilouleh ahin dem a isei ho jong hi ngaina behseh pou tin, ajao louna u la avet diu ham? Avet kalseu chu jao u ahi. Kei lah dan hi, khatcha akipai ding um hih uve ka insungte. Hichea demna ding hin hol ho jong khu ngai ma hih beh uvin. Jao uva ahi. Lungkhat tah hitabanga nam kilungto kium be lou. Nahon la kah la la na ngai ma nauvin, kei chu ngai ma lou. Ajeh chu lungkhat chetna na, chulai GMFDI a i abang loi chun demkham kasah poi ti. Demkham sah lou ana toh a chen lou chen sang gel kho. GMFDI program te jeng GMFDI program. Hiche program a chu lunglut tah regular le hile, laiya tou imu ho sanga regular jo. Hijeh hin, ikiseiset le ina an mang anan. Hilaiya thupipa hi, eiho ihipouvin. Tui le lei le van chung gam sempa chun taovin, tao eipeh u ahipouvin. Hichea tao ho chu, eiho ikiseiset u le, eiho ihipon. Athupipa chun na atoh ding ahipouvin. Pathen in na atoh toh jeng chu mitmu chang chang a toh chu. Lungdon um tan, tui leiset hi phat akile lang, akichai kon lang, ti ding hitan tin. Hichea nei phat tah u hi Pathen in eihoupi nau hi akijen dan hi tuni in hithei tave hen lang. Hilai hin hung so keu tin nomsa jou kei leu hen. Thilse thilpha bol ji ihet lou diu. Ase lam apha lam ihet lou diu. Hijeh chun amaho jong khun, che khel kha get uvin ti, bol khel uvin ti, hoilai a sei khel u ham ta, gat eibol u ahin, tho eikai u ahibouvin, ana hi. Lou khu tho, kikai khu tho a ding aphachom pon, asunga aga ho khu phachom ahi. Taona khat ana nei son be kit u hitin, phat na chaina lang lang nahisah tau tin la, ina sah diuvin, khat hin lheng kit ing katin. I lapiu hi sa khat ahi beh beh, o loupi pen ana sau hitin. I sah jou teng uleh, taona ina neina diuva. Chua hin, i gamsung uva thupi pen chu, haosa umlouna khochaga kicheng pon, haosa ho jouse ding ana tao u hitin. Abanin, hou lamkai umlouna a, houbung mi akium thei pon. Houbung ho ding jousen, hou lamkai ho, hou lhacha ho ding ana tao u hitin. Aban kit in, nam sung kivaipoh ihi jeh uvin, nam lamkai aumlou a le nam kium thei lou ding ahi jeh in, CSO mopohna jat chom chom lam lamkai ho jouse dingin panpina ana thum u hitin, damtheina angaiyin, chihna angaiyin, hetkhen themna angaiyin, vaihom them theina angaiyin, hiche jouse hi Pathen in eithupeh dungjui uva, eina mopohpeh masat pen nau chu, nam lamkai ho ahin, haosa ho ahin, hou lhacha ho ahin. Hou lhacha ho hi kana tah jep uvin, kei jong hou lhacha mi chun simlou iti jongle, nom leng da leng hou lhacha chu kahi thotho vin. Hijeh chun, nangho jouse toh, thakhat a hi, lungkhat igel uva, pumkhat hina a Pathen a inei theina diu, angailutna a chu ikikan khom theina diuva, lung ahin gel theina diuva, lhagao mangthai ding ho ahin gel khohna diuva, tuni in hou lhacha hon, ajoh in Bible chang kasim dan u, kaseipeh tauvin, mi koma nasei hih un lang thu a kaseipeh nahiuvin. Hou lamkai hon, Gospel John chu hitia chu kasim u ahi. Koiman atahtah pa chu kasim nauvin, kalunggel u chu hitia chu kachesah u ahin. Hijeh chun kaphondoh peh ahin, nopmo sa hiuvin lang, insung mite ho. GMFDI a lhachate ho. Abitah a jingkah nilhah a, mi jouse ipangkhom nauvin, ahi deh in. Evangelist teni hin, asun ajan umlou, hiva hi pan ala jing hon ahi jeh in, amani dingin jong, atumbeh in, Pathen henga taona, hatdohna, damtheina, lhagao lam tahsa lama haldohna ana thumpi kit u hitin, hal jing jing theina dingin. Abanin, ami manchahpa gollhang Negro pan ama jong achangseh a hilou ahin, anu apa dingin jong taona ana manpeh u hitin. Aban kit in, volunteer ho, gollhang ho hi tuni chan a kichol lou ahiuvin. Mi jat kisei jongle, hitabang gollhang phapha inei ho jal in kipa thu sei u hitin, amaho a ding jong tahsa damtheina, lunggel chih le hetkhen theina ana thumpi u hite, ti chu nam sepai ho, nam gollhang ho ahin, nam lamkaite ho ahin, hou lamkaite ho ahin, haosa upa ho ahin, chuban kit in GMFDI mopohna nei ho, chule chulai a lhacha ho, security a pat a, tohvaihom ho chan a, aboncha a diuvin taona ana nei u hitin, tun olopi pen sakhom u hitin, isa chai teng le tao diu, tao jona nei teng le phat achai tante. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Nei ngailut jing o, kidang tuni. Na mipa na themgaopa, Nineveh khomite kisuhmangna ding thu alhangsam a chun, ama chu Juda mi ahin, ama chu Hebrew mi ahi ti aumpoi. Ngailutna nei tah Pakai in gam asuhset ding ahi ti tahsan tah. Alung u akhel tan Nineveh miten. O, abonchauvin lengpa a kona milham chan geiyin, gancha chan geiyin, neleu don louva lung akhel uva nangman nabel phat. Nineveh khopi nangman natung ding tai Pa tunin. Ka nam ho nangma hon neihoupi nau. Nalungkhel un nalouva kingailutna tui lon lonsah tau. Keiman nagam u phatthei kaboh ding ahi ti kaja nom gam tapon. Kalung atah gam ta. Nangma kouna kaja tapouvin Pa. Nineveh khopi a dinga nangman Jonah nasol tai. O Tarshish lama che phat in, van Pathen thilbol thei thahatna tongin neina tuh ding tan, mipi tamtah dinga nophana gam avah tah bangin, tunin ka insung uva He Pa, ka nam pumpiu nangma kom kitol theilouna ho jouse lung ahei uva, Nineveh miten lung ahei uva, nangma lam ahin bel phat uva nangma nao taonau nasan bangin, tunin ka nam pumpiuva kona nangma thudol a kache theilouna ho jouse, nangma in o lungthim ngaito hesoh ka Pathen chun hin sulamdang ding napanpina kathumpi. Kalhinlelna ho kakihetdoh thei gam tapouve. Kalhahsamnau kakihetdoh thei gam tapouve. Kakidoupiu kamelma kahe gam tapouvin. Koi chu koi ham kakimuchen gam tapouvin. Tahsa mitcho hile veng Pa, ka nam u hi dam tan tin. Lhagao lama nangma thu toh kitoh dinga hindohna ling lama ka mit u acho gam tan. Na thu kamu thei gam tapouvin. Na aw kaja thei gam tapouvin tuni in. Na kom hin bel khom in nangma thupeh dungjuia kheitop sua hung kalsong khom a Pakai pan hin la khom kahiuvin. Kimlou a he a, kimlou a hung seidoh a, kimlou a hung phongdoh a, lhinglel pumpum in jong le veng, ka nam pumpiu dindohna ding le nangma lung katoh theina diuvin kakikhop khomnau phatthei neiboh un kati ahi. Pa, nalopi tange. Hichan lom lom a neigel khouva tuni a jong kalsong jom thei a neikoinau ahi toh lhonin, kaphat ho kahung top diu ahitan. Kakikhop khomnau sunga kasuhkhel u, kabolkhel u neingaidam un lang He Pa. Jinglam jeng le Pakai chu sanga hoijo le phajo cheh a kahung kikhop khom kit uva, nangma a dinga lolhinna cheh ding keu hilouvin, keiho a dinga kisemphatna dinga mi tamjo cheh hung kalsong khom thei ding, nangman neipui khom kit jo diuvin, hichan neipui lhungnau chunga kipa thu hin seiyin, kamalam hinkho diuva napanpina Pakai Jesu min kahin thum jouvin ahi.